tere tulemast Inimõiguste saatesse , oleme tagasi pärast väikest pausi , mis seondus siis kohalike valimistega , ei tahtnud siin enne valimisi liiga palju sekkuda , debatti . nüüd oleme siin tagasi ja esimene saade teemal sooline võrdõiguslikkus või siis ka selle ajalugu ja juured ja , ja nii edasi , et üritame seda mõistet natukene rohkem lahti rääkida ja , ja siis äh, rääkida ka sellest , et mis on need kõige suuremad nagu sellised müüdid või hirmud , mis selle teemaga tegelikult ka , ka ajalooliselt on seostunud ja võib-olla üritame ka kuidagi tänapäeva Eestiga ja olukorraga äh, seda seostada . ja stuudios on meil ka täna külaline , see on siis Kadi Viik , kes on Inimõiguste Keskuse võrdse kohtlemise ekspert ja , ja ka varasemalt tegelenud soolise võrdõiguslikkuse teemaga , juhtinud Sotsiaalministeeriumis soolise võrdõiguslikkuse osakonda . nii et Kadi on meil täna külas ja nagu tavaliselt on olemas ka Elver Loho Eesti Interneti kogukonnast , kes siis aitab meil arutleda ja esitab küsimusi . ja mina olen Kari Käsper Eesti Inimõiguste Keskusest , nagu tavaliselt . aga ma ei tea , alustamegi siis võib-olla sellise teema defineerimisega , et , et mida üldse siis me mõtleme , kui me räägime sellest soolisest võrdõiguslikkusest , et kas me räägime siis tegelikult , et mis on nagu siin see vahe , et sooline võrdõiguslikkus , naiste õigused ja ütleme siis feminism või , või , või siis selline kui , kui ideoloogia , et , et kuidas , kuidas neid asju omavahel siis vahet teha või , või mida need erinevad mõisted üldse tähendavad , et ma arvan , et siin on päris suur , päris suur segadus . aga ka meesteõigused , ärgem neid ära unustage . just, just , et mis konteksti siin tulevad ja milline on ka siis nagu noh , võib-olla selleni me jõuame hiljem , aga , aga räägime nagu kõigepealt need mõisted natukene lahti , et mis sina , kuidas sina , Kadi seda , seda , seda siis enda jaoks oled nagu hästi lihtsalt võib-olla siis selgitada , selgitaks nagu teistele hästi lihtsalt , mida see siis iseendast kujutab no hmm. feminism minu jaoks tähendab ühest küljest akadeemilist distsipliini , ütleme siis jälle natukene na, ajalugu vaadates või tagasi vaadates sellist püüdlust äh, tuua pigem naiste õiguste , ütleme sellist äh, kriitilist perspektiivi sisse nagu tavadistsipliinidesse . ja no lähtub siis äh, . Äh, arusaamast , et ma ei tea , ajalugu on pigem kirjeldanud võib-olla ajalugu meeste silmade läbi või läbi mees karakterite tegelaste ütleme mingid muud distsipliinid , kasvõi meditsiini , haridus samamoodi on pigem lähtunud mehest kui üh, nagu inimkehast , kuidas nüüd öelda ? ma saan aru , et ma saan aru , et siin on nagu , et see läbi ajaloogu läbi, läbi ajaloo on siis mees olnud alati nagu sellisel võimupositsioonil ja siis üritanud seda võimupositsiooni kuidagi endal hoida . ei , ma ütleks pigem , et võib-olla , et mees on olnud norm mm -hmm. ja naine on olnud erand nagu selles mm -hmm. mõttes , mitte et ta on olnud alati võimul , aga et , et see , ütleme see neutraalne öö, inimene on pigem olnud nagu üks hea või nagu üks mm -hmm. mees ja noh , meditsiini puhul lihtsalt kuna võib-olla räägin nii abstraktselt , siis siis noh , näiteks see , et mehi on palju rohkem kasutatud , ma ei tea , mingi ravimite väljatöötamisel selle kontrollgrupina , et et kuna naistel on olnud hormonaalsed kõikumised , et siis on nagu neid peetud vähem sobivaks ja kusjuures nagu siiamaani et , et noh , ajaloos leiab selliseid naljakaid näiteid , et kus mingi naistele naiste haiguste ravimiseks mõeldud meditsiinid on siis meeste peal välja töötatud . aga teisest küljest jällegi väga palju siukseid meditsiinilisi läbimurdeid ajaloos on , on tulnud just sellest , et oli naiste suur suremus sünnitamisel oli probleemiks ja sellele otsiti lahendusi ja , ja seal töötati välja mitmesugused erinevad tehnikad , mis ka kandusid üles ülejäänud meditsiini , et alati siin valuvaigistitest kuni siis tõesti käte desinfitseerimiseni enne mingisugust operatsiooni , et ei tekiks sihukeseid nakkusi mis , mis enne enne seda probleemi ei olnud niivõrd teemaks meeste puhul . jah , et ma pigem jah, mõtlesingi sellist , ütleme akadeemilist nagu kriitilist perspektiivi , et on noh võetud ette erinevad distsipliinid ja siis üritatud neid kritiseerida nagu feministlikust vaatenurgast . ja , ja noh , tagasi minna selle feminismi mõiste juurde , et siis see teine pool minu jaoks , mis on oluline , ongi selline poliitiline aktivism , et ühest küljest on selline võib-olla nagu pigem intellektuaalne ma ei tea , mõtteharjutus , aga teisest küljest siis ongi nagu rusikas püsti võrdsete õiguste nõudmine ja noh , selle taustaks on muidugi see , et ajalooliselt ei olnud meestel-naistel võrdsed õigused enamus riikides , noh , mõnes ei ole siiamaani , aga lääne ühiskondades üldiselt nagu on aga et tõesti , et ütleme , õigus , ma ei tea , valida , õigus haridust saada , õigus palgatööd teha või õigus noh , erinevaid ameteid pidada , et noh , enamus need õigused on tulnud nii-öelda välja võidelda , et see ongi olnud üsna verine võitlus . et vaadates mingit , ma ei tea , hääleõiguse võitlust , siis on naised sellest vangis istunud . ongi noh , neid on nii-öelda füüsiliselt , ma ei tea , karistatud , pekstud selle eest . et , et noh , seal on need nagu juured või see taust ja ma arvan , see on ka sellepär ütleme , et kui feminismi pealt on pigem siis võib-olla nüüd see õiguste teema liikunud ka võrdsete võimaluste peale ja soolise võrdõiguslikkuse peale , et rohkem ja rohkem on hakatud pöörata , pöörama tähelepanu meeste peale , siis ikkagi endiselt jätkuvalt seda seostatakse hästi palju naiste õigustega . ma olen üha rohkem ja rohkem kohanud vähemalt internetis tänapäeval sellist käsitlust , et ajalooliselt ei olnud küsimus niivõrd meeste ja naiste õiguste erinevuses , kuivõrd see oli selline klassipõhine süsteem ja iga klassi sees oli , oli meestele kohustus hoolitseda naiste eest , et nendega midagi halba ei juhtuks . et mehed olid need , kes tegid ohtlikke töid , teevad siiamaani mehed olid need , kes käisid sõjas , meestel oli kohustus oma naist ja oma lapsi ülal pidada ja kui nad seda kohustust ei täitnud , siis neid ähvardati vanglakaristusega , vähemalt niisugustes läänelikes keskaegsetes riikides . ja , ja kohtades , ametites , kus ei olnud suuri , suuri ohtusid inimestele , et seal olid tegevad ka naised , et ühe konkreetse näitena , mis ma olen kuulnud , et keskajal , kui olid niisugune gildi põhine süsteem oli tööjaotuses , et siis nendes gildides näiteks kus toodeti õlut , õlletootmise gildis , et seal olid naised olid tegevad ja juhtivad ja , ja see oli peamiselt sellepärast , et tegu ei olnud ohtliku tööga . et pigem on see paradigma olnud minevikus ja on , on ka mõnes mõttes . Lähis-Ida riikides , siiamaani Araabia riikides , moslemiriikides , on sellepõhine , et mees peab hoolitsema naise eest ja et naisel oleks kodus turvaline , et ta saaks tegeleda laste ja perega . kas siin need kaks vaadet ei ole konfliktis natukene ? ma ei tea , mina ütleks , et see ajaloolinemisus on siin nagu suhteline , sest Eestis ju kaotati see keelatud ametite nimekiri naistele ära alles kaks tuhat üheksa . see on nagu . mis oli selle nimekirja põhjuseks ? oligi tervistkahjustavat tööd väga paljuski , seal on muidugi hästi erinevaid , seal oli üle kahesaja ameti , mida naised ei tohtinud , seal oli ka madruseamet , seal oli mingisugune metsloomade tuimestaja , seal olid hästi erinevad , mingi kännujuurimine , sellised ametid ja noh , osad , ma ei tea , kaevandusega seotud ja kindlasti olidki tervislikel põhjustel . osade puhul ma nagu ei saa aru , aga noh , ma oletan , et olid tervislikud põhjused aga jällegi , et noh , on näiteid naistest , kes on kaevandustes töötanud ja siiamaani töötavad ja noh , ka ütleme siis ajalooliselt mingi , ma ei tea , mõnisada aastat tagasi minna on , on Suurbritannias oli ka ju suur lööming , et kas naised tohivad või mitte , et siis on seal nii-öelda juhtumeid , kus naised on cross dress inud ennast meheks selleks , et nagu saada siis palgatulu teenida siin on see küsimus on ju selles , et noh , et kas see on nagu , kes on teinud need valikud ära nende inimeste eest , et on ühiskonnas pandud paika mingisugused struktuurid ja sageli on need , kes need on pannud paika , need on ju olnud mehed ja nemad on ära otsustanud , et oh , et et teie , eks ole , tegelete selle asjaga naised eraldi klassina , eks ole , või , või eraldi grupina , et teil on nagu need ülesanded ja , ja teistele nagu , et meil on siis nagu need ülesanded , mis meie oleme nagu tahtnud ja meie siis hoolitseme teie eest , aga , aga ju väga palju on noh , see on , see on , see läheb vastuollu , ütleme , kui me räägime inimõiguste kontseptsioonist , siis see läheb muidugi vastuollu selle , selle inimõiguste põhi , ütleme kontseptsiooniga , et igal inimesel on oma inimväärikus ja õigus valida seda , mida ta teeb ja , ja kuidas ta teeb ja , ja , ja , ja see on nagu , nagu noh , on , on olnud see , minu meelest on olnud see hästi selline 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 noh , ma seda ei saa öelda , et need asjad , mida on naised teinud , ei oleks kuidagi olnud nagu vähem noh , et ega , ega nagu sünnitamine tollal oli , on ka suhteliselt ohtlik tegevus , eks ole , ja ja igasugused muud muud tegevused , mille , millega naised on , eks ole , tegelenud , need on ikkagi olnud noh , neil on võib-olla need ohud on olnud teistsugune kodus , ütleme kuskil keskaegses , ma ei tea , talus toimetades , ega see ei pruuginud olla ka nagu mingi väga-väga lihtne või , või , või või lihtne tegevus , et pigem on ikkagi see , et on nagu teatud ametid olnud , mis on olnud nagu võimupositsioonil ametid ja , ja neid on endale võtnud eelkõige ikkagi meessoost inimesed , ütleme mehed , et, et , et naisi ei ole lubatud , isegi kui need ei ole nagu väga ohtlikud ametid olnud . et noh , neid näiteid on , on olnud selliseid , kuidas ma just kuulasin eile seda et see Simone de Beauvire , kes on siis nagu üks feminismi mingisuguse teise laine või selline sellise loojatest tema , tema nagu rääkis sellest , kuidas näiteks keskajal olid ju naised olid justkui me rääkisime siin enne siin meditsiiniteemast , et et naised olid ju tegelikult need , kellel oli see meditsiinipädevus või nemad olid tegelikult need , kes , kes oskasid ravitseda ja olid sellised , ütleme tervistaja , tervistaja ütleme ja siis andis neile väga suure võimu et , et nendel olid need , need , need ütleme , need võimalused ja siis hakatigi neid nagu nõida täna põletama , kuna meestele ei meeldinud see , et et naised olid niivõrd olulise positsiooni saavutanud ja , ja siis hakatigi nagu hoopis-hoopis neid taga kiusama ja hiljem me näeme , et , et hoopis mehed võtsid üle justkui selle arstiprofessiooni , mis , mis ja , ja naised olid siis delegeeritud kuhugi sinna , kuigi nad noh , näiteks Florence Nightingale ja ütleme , on olnud ka ütleme väga kuulsaid selliseid naisi , kes meditsiinis ajalooliselt on tegutsenud , aga siis mitte arstidena , vaid pigem nagu arstiõdedena , no, et piirati ligipääsu näiteks haridusele . olgem ausad , tegelikult ega , ega tol ajal ei olnud inimestel palju valikut selles osas , et , et nad ei saanud valida oma karjääri . kui , kui nad sündisid mingisuguses talupoja peres , nad olid elu lõpuni olid talupojad , sellega noh , see klassipõhine süsteem , tollega kaasnesid kohustused nii nii meestele kui naistele ja , ja noh , heal juhul ta võis saada linnast või , või külakoolist mingi hariduse ja teha midagi lisaasju sinna juurde või siis , kui ta sündis sellises noh , näiteks Rätsepa peresse , et siis ta õppis sedasama ametit oma oma vanemate juurest ja , ja kandis seda edasi et äh, ei olnud sellist süsteemi nagu , nagu praegu on , et sa võid minna ülikooli õppida ükskõik kelleks ja , ja , ja hakata sellel no, valdkonnal tööle . meestel ikkagi oli äh, väga palju . meestel oli see varem kindlasti jah , seda küll . et tänaseks me oleme jõudnud tagasi punkti , kus mingisugune üheksakümmend protsenti meditsiini erialal õppijatest , õppuritest on naised , et selles mõttes on nagu ring oleks täis saanud ja oleme tagasi nullpunktis et ma tahtsin , vaata , Elven enne küsis , et , et kas seal on vastuolema ja mõtlesin selle peale , et et noh , ühest küljest see , see nii-öelda kohustus meestele , mis minu teada on , tähendab , ta oli seadustatud ja ta vist isegi paljudes ühiskondades siiamaani seadustatud , see nagu see nii-öelda ülalpidamiskohustus , et näiteks kui seda ei ole muudetud , siis kuskil aastal kaks tuhat seitse-kaheksa oli vähemalt tol ajal Iiri põhiseaduses see , et kui naine on abielus , et ta ei pea palgatööl käima näiteks . ja noh , ma eeldan siis , et selle põhjus on see , et , et teda , mees on kohustatud seda ülal pidama et kui seda nüüd jälle kõrvutada selle selle faktiga , et naised on olnud ka ajalooliselt väga kinni nagu selles samas suhtes , siis sellesama kohustuse pärast , ehk siis ma ei tea , vägivald või noh , mingil muul põhjusel , et , et see on nende tiibu nagu oluliselt kärpinud et see võib ju tunduda mõnele , ma ei tea , siis ütleme väga traditsioonilise mudeli pooldajale nagu ideaalne , et üks on ülalpeetav , teine ülalpidaja , aga noh , tegelikult see on , ma ütleks , et see on nagu oht võib-olla isegi põhilistel inimõigustel mingis mõttes , et ise määratleda oma , ma ei tea , keha , oma elu , oma tegevusi , et sa oled väga sõltuv teisest inimesest sellises olukorras no, . ja üks see... väikene lõpetuseks ma tahtsin öelda , et mul oli kevadel õudselt huvitav kogemus , ma käisin Pakistanis , olin seal päris pikalt ja Pakistan oli ühiskond , kus ma ei näinud praktiliselt kuu aja jooksul naisi , mitte ühes , üht üheski nagu ametis , et ka hotellides kõik meid ja teenindajad , koristajad , ütleme , pesukäitlejad , kes seal olid , ettekandjad , kõik see oli sada protsendiliselt maskuliinne ühiskond , isegi tänavatel ei olnud naisi näha ja ma noh , päris palju liikusin nii-öelda tavalistes äh, , tavalistel tänavatel nii-öelda kuskil väikelinnas seal Pakistanis no umbes sel ajastul , kui näiteks Ameerikas hakkasid naised võitlema oma , oma õiguse eest valida ja hääletada , et siis oli veel lausa seadusega kohustus meestel oma pere ja oma naise eest vastutada , et , et näiteks on , on teada sealt juhtumeid , kus naine võttis laenu , näiteks tal oli hasartmängusõltuvus ja , ja pärast mees pidi minema vangi , sellepärast kuna tema ei maksnud laenu tagasi , aga naine jäi ikkagi vabadusse . jah , ja näiteks Euroopast on ju näited , minu meelest Prantsusmaa , Šveits , mingid sellised riigid , kus naistel oli vaja oma abikaasa nõusolekut avada iseseisvalt pangakonto mingi kaheksakümnendatel või millal see ära kaotati , et nagu väga hilisajaloos tegelikult ei peetud neid iseseisvaks , ma ei tea , majanduslikuks olevuseks , vaid neil oli vaja seda seaduslikku kas siin ei ole selliseid käsitluse erinevused , et see , et keegi teine on kohustatud ülal pidama teda ja tema lapsi , noh , ka me oleme ikka mehe lapsi , et , et kas see on niisugune no ühest küljest on kindlasti piirav , aga kas see teisest küljest ei ole jällegi niisugune eh, privileeg mõnes mõttes , et eh, inimene saab rahulikult eh, tegeleda eh, sellega , sellega , mida vähemalt tema vanemad on talle õpetanud , et see peaks talle meeldima ? no siin on nagu küsimus on selles ju , et kas , kas see on see , mida ta tegelikult tahab teha , kas ta naudib seda , et noh , kindlasti on väga palju naisi , kes naudivadki seda või kellel nagu selline ka ütleme see juba noh , juba varakult on nagu sisse sisse söödetud inimene ongi väga rahul , et ta saab täita oma seda justkui tema arvates siis traditsioonilist etteantud rolli , aga ega kõik inimesed ei ole samasugused , eks ole . ja teiseks on see , et see ei ole mingisugune lust ja lillepidu , et inimene peab istuma kodus , tegelema perega , ma ei tea , ja süüa valmistama , et , et tegelikult see on ikkagi töö ka ja see on töö mida, mida , mida , mida tavaliselt keegi ei hinda , keegi selle eest mingit tasu ei maksa ja see jääb nagu majanduslikus mõttes täiesti no, noh , see ei lähe kuhugi kirja , justkui inimene oleks teinud mingi , selle eest ei saa , ma ei tea , pensionisammast või , või see keegi ei maksa tulumaksu või sotsiaalmaksu selle eest , et see , see jääb nagu lihtsalt , lihtsalt nagu on , on nagu kohustus , mida inimene teeb , teeb oma seda nagu oma justkui pere hüvanguks , aga tegelikult ka ühiskonna jaoks ja , ja , ja keegi seda tegelikult nagu noh , ja siis ongi nagu selline arvamus , et oh , et sul on nii suur privileeg , et sa saad seal kodus , eks ole , olla ja, ja tegeleda , millega tahad , no, ma olen, olen oma sõpruskonnas kohanud näiteks mehi , kes käivad tööl , kelle enda haridus on jäänud poole , sellepärast et ta pidi tööle minema , pidi hoolitsema kas oma vanemate eest või oma elukaaslase eest ja , ja kelle elukaaslane ei käi tööl , aga selle eest käib ülikoolis , õpib mingisugust eriala , kus noh ütleme , et ta õpib seda selle , sellepärast , et talle eriala meeldib , mitte sellepärast , et sealt võiks nagu palju teenida selles, vald, selles valdkonnas . et , et ka tänapäeval on selliseid peremudeleid täitsa olemas ja kui , kui tulla tänapäeva , siis kas meil ei ole natuke sellist konflikti , et meil on ühelt poolt räägime võrdõiguslikkusest , teiselt poolt jällegi mõnes mõttes see , see maailmapilt , mida seadusi reguleeri , mis puudutab soorolli ja muid asju , et , et see on mõnes mõttes jäänud nagu minevikku , et naised ja mehed võivad olla seaduse tähe järgi võrdsed . noh , niivõrd-kuivõrd , aga ometigi igapäevases suhtluses nad ennast ei käsitle nõndaviisi . Ja no mina mõtlen ka niimoodi , sest et tegelikult see nii-öelda see , ütleme siis seaduse ees võrdsus on nagu Eestis vähemalt suurelt jaolt saavutatud , et meil on erisusi siin enne saate algust natuke rääkisime kaitseväe kohustusest . kaks tuhat seitse oli vist see aasta , kui mehed said , kaotati ära see piirang , et nad ei tohtinud enne lapse mingi kuue kuu saamiseks üldse vanemahüvitist saada näiteks . et kui nüüd mõned , aga noh no, , niikaua kui , kui ema on selle rasedussünnituspuhkusel , nad ei saa et on mingisuguseid erisusi , aga et noh , üldiselt oleme me seaduses võrdsed , aga jälle , et kui vaadata seda võrdõiguslikkuse nagu teisi pooli , ehk siis ma ei tea , võrdsed võimalused või võrdsed , võrdne vastutus , võrdsed kohustused , et siis seal on tegelikult päris palju käära erinevates valdkondades ja , ja noh , ma ka eristaks , et üks on see , et kas seadus ütleb , et sa pead abikaasat ülal pidama , et Eestis on see vastastikune noh , abikaasad peavad ja ma ei tea oma lapsi ja lapsed oma vanemaid ja nii edasi . teine on siis need nii-öelda reaalse elu , ma ei tea , käitumismustrid või , või peremudelid . et seal ma küll leian , et , et kui noh , naised mingis mõttes tahavad , et võetaks tõsiselt nende taotlusi mis puudutab , ma ei tea , võrdset palka , võrdse töö eest või , või mingisuguseid muid äh, asju , et siis nad samamoodi noh , peavad nagu täiesti ausalt äh, kuidagi tunnistama seda , et mingisugune ülalpidamismudel ei ole nagu päris normaalne Eestis kaks tuhat kolmteist . aga noh , jälle jättes seal ruumi individuaalsuseks , et mm -hmm. lõppkokkuvõttes eks inimesed ise otsustavad , kuidas nad tahavad elada . ja neile midagi pähe määrida on suhteliselt raske , et jah , ma lugesin ka seda , ütleme siin sellest , sellest mis on siin see lühendmaterjal , mis on koostatud , üks erand on ka see , et ütleme , sooline võrdõiguslikkus ei kehti peresiseselt , noh , väljaspool igasuguseid vägivalla küsimusi , eks ole , aga ütleme see , et , et see , kuidas nagu , et kui , et , et ei saa nõuda nagu naine mehelt või mees naiselt seda , et , et oleks näiteks võrdõiguslikkus kodutööde tegemisel , et seda sa ei saa minna ja nõuda kuskilt voliniku või , või , või kohtuniku käest , et , et see tuleb ikkagi endal , endal selgeks , selgeks vaielda . sa saad nõuda seda kodus , aga mitte kohtus , ütleme niimoodi . aga rääkides palgast , Eestis on väletavalt Euroopa Liidu suurim palgalõhe , samas see statistika ei ole ameti ega , ega isegi valdkonna põhiline , see on täiesti üleüldine ja , ja see tähendab seda , et , et kui on noh , ütleme näiteks ma ei tea , kas see niimoodi on , aga ma eeldan , et kirurgide osas on näiteks on , on mehi rohkem Kiru, , kirurgid asutatakse hästi . samas , kes on siukse hooldaja õe , et ma jällegi eeldan , ma ei tea , kuidas statistika on , et seal on võib-olla naisi roh rohkem kui mehi ja seal on palgad väiksemad ja kui me vaatame neid kõiki erialasid kokku , siis mingil põhjusel on niimoodi tekkinud , et naised eelistavad või nad on valinud või nad töötavad mingil põhjusel madalamalt asustatud erialadel et kuidas , kuidas sellega täpsemalt on , kas meil on üldse täpselt statistika selle kohta ? ei , põhimõtteliselt palgastatistikat kogutakse tööuuringu läbi ja , ja kogutakse ikkagi ka sektorite ja ametite kaupa , et sul on võimalik see palgalõhe võtta välja ka erinevates sektorites näiteks , erinevate ametite puhul . ja samamoodi on , on tehtud analüüs , et kui palju siis ütleme , tööaeg või haridus või noh , mingid muud komponendid mõjutavad seda palgalõhet ja , ja väga väike osa sellest palgalõhest on selgitatud nende komponentidega . et tähendab , tahan öelda , et meil tegelikult on nagu statistika olemas . mis puudutab selle palgalõha olemust , et siis ongi nagu tegemist sellise , ütleme komplekse asjaga , millel on mitu põhjust ja üks nendest on kindlasti seesama segregatsioon ehk siis , et naised teevad nii-öelda ühte tööd , mehed teist tööd ja need tööd ongi erinevate palgamääradega või , või võib siis ka öelda , et erinevalt väärtustatud ja , ja et nüüd , miks siis , ma ei tea , naised valivad selle hariduse ja meditsiini ja mehed valivad siis mingisugused muud erialad . et , et neid mustreid nagu murda on hästi raske olnud , et mulle tundub , et Eestis ka , et me pigem nagu oleme liikunud sellise polariseerumise poole , et ongi nagu mingid naiste tööd ja meeste tööd ja ongi imelik , kui sa oled , ma ei tea , meessoost emakeeleõpetaja või kuidagi . et hästi palju nagu inimest on peades kinni , esiteks , ja teiseks ma ikkagi ei kui väga suur hulk inimesi nii-öelda vabalt valib ühtemoodi , siis tekib alati küsimus sundvalikutest , et mis siis on selles sektoris , mis näiteks õpetajaameti puhul on see , mis võiks naisi paeluda . et okei okay, , palk on madalam , aga et kas seal võivad olla mingid muud asjad , mis ma ei tea , nende elu näiteks lihtsamaks teevad kui mingis muus mm -hmm. sektoris . ja ütleme seda , et ega see palgalõhe eksisteerib kõikides Euroopa Liidu riikides , et seda , see , see on nagu olemas , ütleme , see on ajaloolistel selle nende struktuursetel põhjustel on eksisteerinud ja ilmselt eksisteerib ka veel tulevikus , et küsimus on selles , et miks just Eestis see niivõrd sügav on ja miks Eestis on ta siis , kas siis on niivõrd segregeeritud see tavalisest rohkem , et kas see tuleb ka võib-olla mingisugusest siis sellest , ma ei tea , kas see tuleb , aga samas ei ole nagu ütleme , mitte kõikides Ida-Euroopa riikides , kes olid varem , ütleme sellise nõukogude ütleme seal , sest seal minu meelest sellest mõttemaailmast väga palju tuli ka seda , et on nagu naiste tööd ja meeste tööd ja see , see totalitaarne võim , mis määras nagu inimesi ametitele vastavalt noh , seal minu meelest ikkagi ka vastavalt soole päris palju noh , et kes said seal lüpsjaks ja kes pidid minema , ma ei tea , kes meil oli , ma tä kui ma mäletan Gustav Adolfi Gümnaasiumisse , mina enam siis seda aega ei näinud , kui , kui minu ütleme klassikaaslased seal olid , aga , aga seal oli masinakirja , masinakirja selline õppeklass , kus siis tüdrukud ja kus tüdrukud õppisid siis seda , kuidas siis paremini trüki , selle trükimasina ka kirjutada , et , et kiiremini , et noh , et olid ikkagi väga ja see oli nagu nõukogude aja ütleme pärand mis , mis siis küll õnneks nüüd ära lõpetatud . okei okay, , ma küsin täpsemalt , et kui meil on meessoost emakeeleõpetaja , meil on naissoost emakeeleõpetaja , nemad saavad sama palka ju . ei pruugi , et ma olen õpetajatega rääkinud , need ei olnud küll emakeeleõpetajad , need olid inimõiguse õpetajad . ja neid oli mingi oma kakskümmend , kakskümmend viis tükki , kellest siis ma arvan pooleteid näiteid selle kohta , kuidas on sellel meessoost , naissoost õpetajal on sama palk , aga mehe tunnikoormus on madalam see oli siis see ajal , kui sa ütleme , see täisnorm oli mingi kaheksateist ainetundi kuni kakskümmend neli ainetundi nädalas vist . oota , sa mõtled ühiskonnaõpetuse või mis ? see oli inimeseõpetuse ja inimese , jah , aga ilmselt nad , kuna see on nii väike osakaal koolides , siis neil olid mingid muud põhi põhialad ka , aga et ütleme , et seda palka sai reguleerida niipidi näiteks , et siis ühel oli lihtsalt madalam sisuline koormus selle eest , aga seal oli ka näited , kus lihtsalt oligi kõrgem palk , sama kool , sama aineõpetaja ja oli palga erinevus no, . mõned , mõned siis ju direktorid , me teame siin hilisest kogemusest Hendrik Aguri kaasust , kes siis mõtlevadki , et , et noh , et , et selleks , et mehi rohkem tööle , kooli meelitada , peabki neile maksma siis ka võib-olla kõrgemat tasu ja siis see omakorda nagu , et noh , et nad nagu üritavad justkui võib-olla oma mingisuguses mõttes tegelikult seda probleemi lahendada , aga siis see lahendus tegelikult tekitab hoopis ebavõrdsust juurde . enne saadet ma küsisin mitmelt sõbralt , et mis teemal võiks , võiks küsida siin saates ja , ja üks ettevõtja küsis konkreetselt , et kui mul on meestustöötaja , mul on naistustöötaja ja , ja mingil põhjusel meestustöötaja teeb sama tööd äh, , aga ta teeb seda märksa paremini . et miks ta peab maksma mõlemale kordset palka ? ei , ma arvan , et see , sul on seaduslik alus ju võtta ka mingit tootlikkust arvesse , et ütleme , et kui sul on seal üks lihtsalt teeb , ma ei tea , kümme korda paremini , kiiremini , säravamalt , et siis sul on ju nii palju , sul on ju võimalik talle rohkem maksta , sa pead selle lihtsalt objektiivselt ära põhjendama tulemuspalka ei keela keegi maksta inimesele , kui seda makstakse inimesele tõesti tema töö tulemuste eest , mitte tema soo eest . et see on see soolise võrdõiguslikkuse mõte , et kellelgi ei maksta lihtsalt seetõttu nagu , et tal on teatud , ütleme , et ta on teatud noh , et on kas mees või naine või et siis selle eest makstakse talle nagu , et selle eest kas tuleb siis mingi palgalisa või , või , või , või vähem raha . kas Eestis on nagu ? see on üks asi , et miks , miks meil see nii suur on , ma ei tea , see on minu jaoks ka müsteerium kusjuures , aga et miks see nagu ei vähene , noh . üks põhjus on ka see , et õudselt palju auru läheb kogu aeg selle peale , et tõestada , et see on olemas . et enamus inimeste reaktsioon on nagu , et ei ole või kui on , siis on nagu täiesti põhjendatud , õigustatud igal juhul eks ju <laughs> . või ma ei tea , see on selline nagu noh , et kui me võiksime kuidagi peeglisse vaadata , tunnistada , et okei okay, , et meil on probleeme , et vaataks nüüd , mida sellega teha , et siis äkki midagi muutuks ka . no ma arvan , et , et kui me tahame probleemiga , probleemiga tegeleda , siis me peaksime leidma need kohad , kus see probleem on väga teravalt olemas , et kui on tõesti on sama amet , sama töö , sama töökoormus ja seal on tohutu palgavahe mehe ja naise vahel , et loomulikult selle konkreetse juhtumiga peaks tegelema . aga kui me üldiselt räägime sellest , et naised saavad vähem palka , lihtne kritiseerida sellist väidet ja , ja ka mitmed uuringud , mis ma olen näinud , mis on teinud , kas valdkonnapõhiselt võtta näiteks tervishoiuvaldkonna , kus on noh , ütleme võib-olla mingisugused kogenud meesarstid ja , ja siuksed õed , hooldaja õed , kus on asju juba rohkem või siis teinud muud sarnaste noh , terve trikitamist natukene statistikaga , et need , need ei jäta head muljet ja, ja , ja sealt tekib probleem no. , sealt tekib inimestele mulje , et, et probleemi ei ole . ma ütlen , et siin ei ole trikitamine statistikaga , see ongi pigem võib-olla see , et kui , kui seda probleemi nagu arutletakse või arutatakse selle üle , et siis kuna tegemist on sellise komplekse noh , probleemiga , et siin ongi , ma ei tea , erinevad põhjused , erinevad viisid , kuidas seda palgalõhet vaadata , käsitleda et siis nagu on , on raske iga kord võib-olla sellise tervikliku , ma ei tea , analüüsiga üles astuda ja jääbki selline mulje , et noh , millest nad räägivad , et ongi , ma ei tea , naised medõed ja mehed arstid , et loomulik , et et mingi palgalõhe on . no ma võin , ütleme meie sarnase saatusega riikide hulgast , ma võin tuua näiteks , et ma olin nüüd hiljuti käisin Poolas . Varssavis siis ühel , ühel üritusel ja , ja sealt ma kuulsin seda , et noh , et Poolas on juba , juba olnud pikalt on olnud siis põhimõtteliselt kvoodid valimistel , naiste kvoodid ongi olemas ja , ja tõmbluku meetod ja ma ei tea , kas tõmbluku meetod on seal ka , aga igatahes seal on nagu kvoodid , et, et valimisnimekirja lihtsalt ei registreerita , kui seal on alla neljakümne protsendi naisi ja , ja neile nende jaoks see asi on täiesti töötanud , nad on saanud poliitikasse palju rohkem naisi ja nende kogu see asja suhtumine kogu sellesse võrdõiguslikkusele , kas siis soolisesse või muidu , on ikkagi tunduvalt teistsugune , et noh , näiteks kohalik võrdõiguslikkusvolinik on hoopis teise positsiooniga ja temasse suhtutakse hoopis teistmoodi kui võib-olla nagu Eestis , Eestis see olukord on . ma ütleks ka enne , kui võib-olla kvootide peale lähme ja äkki ballistiliseks lähme , ma ei tea , siis lihtsalt selle statistika kohta veel , et ütleme , kui võtta mõne muu valdkonna statistika , kus on nagu ilmselgelt probleem , ma ei tea , meeste eluiga näiteks , et ilmselgelt siin on , on mingisugune probleem , siis ma arvan , kõik aktsepteerivad seda , et see ei tähenda seda , et ma ei tea , kõik mehed surevad ära mingil kindel , kindlas vanuses või , või et põhjus on üks ja sama , et siis kuidagi suudetakse seda nagu kompleksselt käsitleda , aga palgalõhe on see üks statistika , mis lihtsalt kuidagi eos ajab inimesed närvi niimoodi , et nad ei suuda nagu konstruktiivselt mõelda enam no. mm -hmm. . nüüd võite kvootidest rääkida <laughs> no, . räägime siis kvootidest . et see üks näide on no siis need poliitilised kvoodid , aga teine näide , mis ma võin tuua siia juurde , on , on siis Saksamaalt , kus siis üks ettevõte . see oli siis minu meelest oli see Deutsche Telekom , mis on ülemaailmne noh , mitte Saksamaa ainult , vaid ta on siis sihuke suur konglomeraat , kus töötab , ma ei tea , sadu tuhandeid inimesi , mis on selline hästi hästi noh , noh , tuntud , tuntud kaubamärk , nemad seadsid endale ka vabatahtlikud sookvoodid oma juhtivatele ametikohtadele nii keskastme juhtidele kui ka kui ka siis kõrgema juhtkonna osas ja nad tegid seda täiesti vabatahtlikult , sest nad nägid , et need , need on , neil on seda vaja teha , see on nende jaoks vajalik samm ja , ja see on juba saavutanud selles mõttes tulemusi , et see olukord on hakanud muutuma ja , ja see asi on muutunud tunduvalt tasakaalustatumaks , ma arvan , et noh , meil ei ole mõtet hakata võib-olla siin või ma ei tea , kui palju me nendest kvootidest konkreetselt räägime , et nendel on kindlasti oma plussid ja miinused , et sellest võib , sellest võib nagu täiesti eraldi , eraldi saate teha vormis , vormi , vormi, vormi mõttes . aga , aga mis mind nagu huvitab natukene ütleme siis eraldi võetuna sellena , et noh , et need meetmed , mida tehakse , kui me räägime , et noh , et Eestis noh , neid meetmeid ju tegelikult sisuliselt nagu ei ole , et vaadatakse lihtsalt , kuidas see asi nagu , et las see asi, asi nagu lohiseb ja et eks kunagi asjad saavad ise korda , eks ole . et , et , et see ei ole nagu Eestis , noh , kui me kuulame mingeid juhtpoliitikute väljaütlemisi , et siis see justkui ei olegi mingi õige teema ja et noh , naised peavadki tegema naiste tööd ja mehed no, peavadki tegema meeste tööd . ma päris , päris nii, niivõrd banaalseks seda ei, ei taandaks , et see , see argument kvootide puhul , no me võime rääkida seal sellest , et , et kas see naine , kes saab koodiga kuhugi riigikokku no, , näiteks mingi juhtivala tööle , et kas ta tunneb , et ta on seal tema enda oskuste pärast , tema enda võimete pärast , no see , see, see , seda argumentatsiooni on kogu aeg olnud igal pool ja seda on noh läbi räägitud väga palju . aga minu , minu küsimus ole, oleks, oleks , oleks pigem teiselt poolt , et meil , meil tegelikult ju on siukseid võimekaid naisi , kes on , on ise saanud väga kõrgele kohale omaenda tööga , et , et viimaste valimiste ajal , kes see naispoliitik oli , kes sai kõige rohkem hääli , oli vist Yana Toom oli äkki . võimalik <laughs> . <laughs> täs... mina imetlesin Yoko Alenderi tulemust <laughs> , ma kaugemale ei jõudnud . Ma, ma tahtsin võib-olla seda öelda , et , et noh , et see kvoodi teema kohta , et kui me ikkagi nagu sellesse nagu läheme , et siis see ka kvoot , noh , see ei ole nagu väga paljud , see on , see on üks , üks minu meelest kõige valesti mõistetumaid asju ka Eestis , et noh , et arvatakse tõesti , et see on nagu nüüd , et me jagamegi nagu ühiskonnas ametid ära selleks et... . aga , aga miks need kvoodid on , on seal , kus on kõige rohkem prestiiži , kõige rohkem võimalust teenida , kõige rohkem võimalus teistele ette kirjutada , mida nemad teevad , aga . Need kõige ohtlikumad tööd , kus juhtuvad tööõnnetus , kui juhtuvad surmavad tööõnnetused , mis on räpased tööd , kus on võib-olla väga suur risk , võib-olla ka väiksed palgad . seal ei ole mingit kvoote , me , me no. räägime . kas sa see... räägid nüüd kõikidest meestest , kes koristajatena töötavad või ? no näiteks USA-s tehti uurimuse , mis on kõige rõvedamad tööd , mingi kakskümmend viis kõige rõvedamat tööd ja kahekümne neljas , kahekümne viiest oli üle kaheksakümne viie protsendi olid seal mehed . No, ma lõpetan võib-olla selle mõtte ära selle kvootide kohta , et noh , mõte on selles , et kvoodid ei ole mõeldud jääma igavesti et kvoodid oma nagu idee järgi on üks meede , üks väga rang- , noh , suhteliselt räige meede või selline tugev meede , millega ajutiselt neid rakendades saavutatakse selline noh , tasakaalustatud ühiskond . kus siis , et , et , et me ideaalses ühiskonnas ei peaks mingisuguseid kvoote tahtma ega vajama , sest et inimesed ise teevad oma vabasid valikuid ilma selleta , et et , et noh , kas siis ühiskond või , või mingisugused seadusnormid neid sunniksid mingisuguseid samme kuidagi ette võtma , et ütleme , kui meil seda , kui me , kui me alustaksime valgelt lehelt , kui meil ei oleks kogu seda ajalugu , kõiki neid , ütleme , hoiakuid ja , ja mõttemalle ja kõik see , mis meil peas on , mis meil nagu sooga seonduvad siis , siis meil ei oleks mitte mingeid kvoote , mitte kunagi keegi ei räägikski nendeks , sest et see asi nagu noh , et kui me nagu sellest see sookvoodid on ikkagi mingisuguse sellise ebaõigluse ütleme , ülesaamiseks sellest ja , ja noh , muidugi võib vaielda selle üle , et kas see on nagu õige meed, meede nagu kõikides olukordades ja kindlasti see ei olegi kõikides olukordades , et näiteks poliitikas võib-olla see tõmbluku mehhanism , see on ju täiesti normaalne ja Eesti erakonnad ju kõik öö, pühalikult tõotasid , et nad hakkasid seda , hakkavad seda ka kasutama , aga siis nüüd millegipärast kohalikel valimistel see asi ununes ära . et , et noh , et, et... . mis sotsid ja Keskerakond tegid ikkagi ? nojah ei no mina vaatasin , ma ei ole nüüd kõikide nimekirjadega tutvunud , aga sotsidest sai Tallinna volikokku ainult üks naine minu meelest . võin eksida , aga , aga hämmastavalt nagu kehva tulemus ausalt öeldes no, . seal on ikkagi need järjestatud selle järgi , kes kui palju hääli saab , onju , et me ei me mm. saa hääli juurde kirjutada , sellepärast et naine on . no, no valimissüsteeme saab ju erinevat moodi nagu konstrueerida , aga ma , ma tahtsin selle juurde tulla , et et noh , iseenesest ma mõtlen , et , et mingisuguseid räigelt , ma ei tea , tervist kahjustavaid räpaseid töid ei peaks nagu üldse olemas olema , et kui ma vaatan mingeid kaevandusi , ma ei tea Aafrikas , kuidas seal seda kulda nagu välja sõelutakse , noh , et see ei ole inimlik , see ei ole see sell , tähendab selles mõttes , et seal on vaja nagu teist tüüpi regulatsiooni , et üldse sellised asjad ära elimineerida . et siin see küsimus mind õudselt provotseerib . no samas ma mõtlen , et , et selle nagu kirjeldusega ma olen nõus , et on , mehi nii-öelda tipus ja põhjas , et tegelikult see , ütleme jälle mingi võib-olla kodutuse probleem või ma ei tea , narkomaania probleem , alkoholismi probleem , et mingid sellised probleemid , et seal kipuvad mehed olema ülekaalus , et ma ei oska Eesti kohta öelda näiteks , et ma ei tea , kakskümmend viis kõige rõvedamat räpast tööd , et kakskümmend neli nagu domineeriksid mehed , ma ei ole selles kindel , ma olen Eestis tõesti ainult , ma ei tea , naiskoristajaid näinud , mingisuguseid suhteliselt raskeid nüriseid töid k aga , aga ma selles mõttes jah , selle ütleme tegelikkuse kirjeldusega olen nõus , et mehed nagu kipuvad sinna põhja ka nagu vajuma . aga miks see on , miks see niimoodi , et kvootides räägitakse kui lahenduse sellele klaaslae probleemile , kus väidetavalt naised ei saa läbi murda aga ei räägita kvootides näiteks selle nii-öelda klaaskeldri probleemile , kus on noh , mehed on keldris kõige räpasemate ametite peal ja, ja peaks seal leidma hoopis mingisuguse võrdsuse lahenduse , et seal võrdsusega räägiti ja paljudele meestele tundus äärmiselt silmakirjalik . ei , aga see ongi nagu ma ütlen , et , et näiteks minu seisukohast ei peaks seda keldrit nagu olema eh, , sa, sa pead teisi meetmeid kasutama selleks , et seda keldrit ei oleks , sa peadki neid töötingimusi parandama seal mingisuguseid , ma ei tea muid tervisekaitsenõudeid rakendama selleks , et ei oleks sellist äh, keldrit . ja , ja noh , tuua , miks see poliitika nii kesk , keskmes on , ongi ju sellepärast , et poliitika on ju see , mis äh, üks on see nii-öelda absoluutne võim , mis tegelikult inimeste elu-olu kõige rohkem mõjutab , et kui naised on sellest nagu kuidagi ära lõigatud mingil põhjusel , et nad ei saa reaalselt seda ühiskonnakorraldust või kujundamist nagu mõjutada rohkem kui et nad kodus siis masseerivad oma , ma ei tea , abikaasasid , kes lähevad kuskile Riigikogu kõnepulti , et kuule , ütle seda ka . et see ei ole ju ka päris normaalne , et miks , miks on üks nii-öelda grupp ära lõigatud sellest ühiskonnakorralduslikust poolest üldse ? Mm -hmm. aga kui , kui naised saavad näiteks kvootidega või ilma võimule rohkem või rohkem võimu ligi , ütleme , et noh , Riigikogus on viiskümmend viiskümmend enam-vähem naiste meeste jaotus ühel ühel päeval , et , et kas äh, siis äh, hakkab ka meeste olukord seal põhjas ja, ja keldris paranema , et äh... no ma arvan , et kindlasti on siin oma nagu probleemid ja noh , üks näide on ju veel ka , ütleme , kui me vaatame meie kinnipidamisasutusi , et et seal on ka , ütleme , sooline ebavõrdsus valitseb suhteliselt palju , et siin on ka see , et nad ikkagi see , seesama , ütleme see paradigma või noh , ma ei taha jälle kasutada . kui me vaatame USA uuringut , siis seal selgub , et naised saavad sama kuri teo eest vähema karistuse . no just just , et siin on nagu see , see ongi see , ütleme , see ebavõrdsus on ka olemas tõesti seal , et see on nagu meestel väljendub see riskikäitumises , see väljendubki selles lühemas elueas , mille põhjus ei ole mitte nagu selles , et see on nii väga nagu nii väga nagu bioloogiline küsimus , vaid just see , et nagu mingil ajahetkel äh, mehed lihtsalt nagu tapavad ennast noorena ära rohkem ja selle selle tõttu see , see äh, noh , see lihtsalt see keskmine eluiga läheb palju vähemaks , et kui nagu mees on juba nagu seal üle viiekümne elanud , et eks ta siis nagu ja noh , enam-vähem tervislikult elanud , et siis ta nagu ikka võib nagu enam-vähem sarnase , sarnase eluea välja võtta kui naine , aga , aga jah , et seal on see üks on see riskikäitumine , aga , aga ja , ja teine noh , ka ühiskonna oot et võib-olla see , seega see , see, ütleme see et kui , kui nagu neid või ütleme , miks , miks , miks ei saa sookvoote näiteks panna sinna kõige nendele halvematele ütleme siis kõige vähem prestiižsetele või kõige räpastamatele töödele on ka see , et noh , et ega sa ei saa sundida ju kedagi tööle . et sa ei saa nagu selles mõttes sookvooti rakendada , et kui sinna nagu ei tule lihtsalt kedagi teist et noh , kindlasti sa saad lihtsalt nagu seda teha , et minu meelest see on lihtsalt see töö, töökoha nagu väärtustamise küsimus , et sa pead nagu selle , selle töökoha muutma inimväärseks ja siis ei ole enam seda noh , seda küsimust , et ma selles mõttes olen Kadiga väga nõus , et me peame üldse nagu oma , et noh , et, et , et mis töö , et kas meil kõik tööd , mida inimesed ka Eestis täna teevad , on need ikka korraldatud niimoodi , et , et nad tegelikult austavad inimväärikust . ma julgen selles teatud mõttes isegi kahelda oota , Elmar , küsi õudselt huvitava küsimuse , et , et kui oleks rohkem naisi poliitikas , et kas , kas meestele läheks paremaks , et noh , muidugi ma ei , kes teab , eks ju , muidugi tahaks öelda , et kindlasti , kindlasti <laughs> . aga ma mõtlesin selle peale , et , et kui äh, aasta võis olla mingisugune äkki kaks tuhat , kaks tuhat üks , kui äh, reform IRL , tol ajal oli Isamaa äh, , tulid välja selle emapalga ideega ja oligi mõeldud ainult emale koju jäämiseks ja tol ajal oli see nii-öelda feministlik agitatsioon , mis viis selle asja tegelikult selleni , et see avati isadele , et tegemist oli vanemahüvitisega lõpuks ja samamoodi aastal kaks tuhat seitse , kui siis ära kaotati see kuue kuu piirang , et enne seda isad ei tohtinud võtta , et tegelikult need olid nii-öelda naisõiguslased , kes nii-öelda selle välja nõutasid uh . -huh. et selles mõttes ma ei välistaks , et noh , võib-olla läheks paremaks . või siis ütleme see , mis nüüd see , see, see emapension või mida taheti nagu algusest tõesti ka teha või mis nagu retoorikas oli täiesti ütleme , ainult naistele siis nüüd , nüüd see on nüüd vanemapension , eks ole , mis on , mis on mõlemale mõlemale kättesaadav ja paljud asjad on ka jah , noh , mis me , no ma ei tea , me hakkame , võime minna nende banaalsete näidete juurde tagasi jälle , ütleme need ööklubid ja nii edasi , et noh , et miks mehed peavad maksma , kui naised saavad sisse tasuta ja , ja noh , sellised teemad , et noh , et , et need on ka nagu noh , et , et tegelikult ongi nagu ebavõrdne või praegu või , või kui oli , nagu oli siis see kindlustus , et mis oli nagu üks erand vara varem , et noh , et kindlustuspoliiside kindlustus , ütleme selle riski ja kindlustuspoliisi hinna puhul, kes olid nagu see erand , et võib ka nagu suguarvesse võtta , aga siis Euroopa kohus hiljuti või noh , mis , mis hiljuti , see oli nüüd juba mõni aeg tagasi , otsustas , et et see ei ole ikkagi kooskõlas selle soolise võrdõiguslikkuse põhimõttega ja nüüd sellest , kes siis nagu kannatasid , et sellest , eks ole , tegelikult kannatasid , kannatasid mingis mõttes mehed ja kannatasid ka naised ja võitsid ka mehed ja võitsid ka naised , et olenevalt , mis vanuses , mis , et ütleme siis kuidas see ongi , et kui , et nagu pigem nagu peavad siis nüüd rohkem maksma äh, nooremad äh, naised . ja , ja , ja, ja , ja vähem vähem maksma , siis äh, vähem maksma vanemad mehed , et selles mõttes , et noh , et , et ta lihtsalt tasakaalustab ära , et on , et , et kui varem nagu noh , et see on , see ei sõltu inimesest , et see ei saa noh , et mina võin olla väga ettevaatlik näiteks liikluses äh, , aga ikkagi , kuna ma olen mees , siis arvatakse , et , et mul nagu võib-olla see tõenäosus , et ma teen avarii , on, on , on, on nagu suurem või siis , või siis , või siis , või siis noh , mingi muu käitumise mudeli põhjal , et , et , et kui me nagu üldiselt inimõiguste mõttes mõtleme , et me vaatame ikkagi individi, kas ta on nagu mees või naine või ma ei tea , eestlane või venelane või või , või , või , või mis on tema , mis usku ta on , et siis , siis see oli nagu natuke tobe erand , et nüüd kindlustuse puhul sugu iseenesest määrab ka selle kindlustusriski . ma lõpuks küsiks ühe küsimuse , mille selle saate jaoks üks meie kuulaja esitas . tema on noor naissoost poliitik ja tema , tema küsimus oli , et , et kuidas me lahendame Eesti iibe probleemi ja just sellise soolise võrdõiguslikkuse vaatenurgast , et kui üha rohkem naisi tuleb , tuleb karjääri tegema , on , on võrdsed ootused meestega , et kes siis lõpuks lapsi kodus kasvatab ja sünnitab ja hoolitseb nende eest jälle , kui sa vaatad Lääne-Euroopat , siis tegelikult riigid , kus on kõrgem iive , on ju need , kus on hästi suur võrdsus nii-öelda tööturul , Põhjamaad ja , ja , jah , ja just ütleme , Malta , Itaalia on nagu absoluutselt kõige madalama iibega ja seal on ülimadal naiste tööhõive ja väga madal naiste sooline palgalõhe ka aga et seal ongi probleemiks hästi traditsiooniline mudel , et naistelt nagu väga ei eeldata mingit karjääri tegelikult või siis neil on mingid väga ühesõnaga , et , et nende nagu elu mõte ongi siis kodu hoidmine , aga nad ei sünnita . nii et selles mõttes ütleme , et kui nüüd Eesti peaks , Eesti eesmärk on iivet suurendada , siis esmajärjekorras mina ütleks , et aa , vähenda suremust , et mitte nagu sündivust , et see on see võib-olla samm number üks ja siis pigem võib-olla vaata siis , mis meetmeid meet sa saad meestele suunata . samm number kaks , et kui sa tahad sündimust suurendada siis kindlasti ei vaata Põhjamaade poole , jällegi enne rääkisime , et kas naistega midagi , ma ei tea , meestele paremaks läheb , siis näiteks isakuu on olnud selline asi , mida pigem ütleme jälle feministid , naised on propageerinud , mina olen lausa propageerinud individuaalset vanemahüvitist , et kui meil on , ma ei tea , individuaalne pension või individuaalne õigus mingeid haigushüvitist saada , miks mitte individuaalselt õigus saada siis lapse , lapsega kodus olemise eest töö , töö või mis on siis palgakaotus nagu kompenseeritud aga et ja noh , kolmas on muidugi ränne , mida siis tuleb võib-olla Eestis natukene teistmoodi käsitleda kui siiamaani on , aga noh , jälle globaalset konteksti arvestades mina saaks kahtluse alla selle , et kas sündivuse suurendamine on nüüd see kõige ütleme targem asi , mida teha , et ma saan aru , et Eestil on siin oma vaatenurk ja et meie probleemiks on tõesti , ma ei tea , väike rahvaarv ja nii edasi . aga et kui vaadata , kui hirmuäratava tempoga rahvaarv maailmas kasvab , et siis võiks natukene laiemalt mõelda selle peale . jah , et siin jah , ma olen sellega täiesti nõus , et seda võib nagu selle siis kokku võtta selle töö ja pereelu ühitamise võtmega , et noh , et kuidas teha ka naistele see , ütleme see, see sünnitamise ütleme see kogu see kogu see asi võimalikult lihtsaks , et nad ei peaks sellest loobuma nii paljust muust , et noh , et see on ikkagi nagu valikute küsimus ja kuidas me ühiskonnana toetame seda olukorda , et et , et , et , et see hind , mida naine maksab selle eest , et , et ta nagu siis sünnitab , mis on iseenesest ju väga suur rõõm ja , ja nii edasi , et , et see ei oleks nagu see , et ta jääb karjääriredelil toppama , et ta peab leppima hiljem väiksema palgaga , et tal ei ole seda last , kuhugi panna lasteaeda või tal ei ole sellele mingisugust , mingisugust võimalik leida lapsehoidjat või , või noh , kogu see , kogu see pakett peab olema vaadata , vaadata nagu noh , et et, et , et nagu laiemalt ja teisalt jah , see sellega ma olen ka väga nõus , mida , mida , mida Kadi ütles selle maailma konteksti kohta ja tegelikult seal on , ütleme , soolise võrdõiguslikkuse edendamine eelkõige arengumaades on üks kõige olulisemaid asju just seetõttu , et mida , mida rohkem saavad na- ja just seal on ka just spetsiifiliselt naiste õiguste edendamine , miks meil on olemas , eks ole , eraldi konventsioonid ja , ja komisjonid , kes tegelevad naiste õigustega , on just see , et , et seal , mida rohkem siis naised saavad nagu emantsipeeruvad , saavad oma õigustest teadlikuks , muutuvad nagu iseseisvaks , seda , seda vähem seda , seda vähem , ütleme see , nad siis ka sünnitavad ja seda väiksemaks tegelikult see surve , mis meil praegu on selle suure rahvaarvuga kogu maailmale tekkinud , seda , seda , seda , see aitab seda siis nagu seda nagu leevendada seda probleemi , nii et tegelikult see maailma kontekstis sooline võrdõiguslikkus aitab meil ikkagi , et seda on väga selgelt näha olnud , et ka nagu Euro Euroopa kogemus on olnud ju see , et , et et mida , et kui meil vara- , ka Eesti kogemused , kui kunagi olid meil siin nagu kaheksalapselised , eks ole , perekonnad olid täiesti normaalsed , et siis niipea kui naine on muutunud nagu iseseisvaks siis ütleme , selline moodne võrdõiguslik , noh nagu meil põhiseaduses on kirjas , et abikaasad on võrdõiguslikud , et siis , et siis noh , see enam ei ole nagu noh , see , see olukord . ja , ja ma arvan , et nagu la- , ülemaailmses kontekstis on see nagu kindlasti see sooline võrdõiguslikkus ja selle edendamine ja naiste õiguste er- , edendamine spetsiifiliselt , on hästi oluline . nüüd see , kas ta nagu meie Eesti kontekstis samamoodi töötab ja samade , kuna noh , me ei ole enam arengumaa , et me oleme ikkagi juba eda- , edasi jõudnud , et siis see ilmselt on , on eraldi küsimus aga mulle tundub , et see teema on selline , mille juurde me saame veel ka tulevikus erinevates kontekstis tagasi tulla ja tegelikult on ju see, see teema selline , mis läbib ka kõiki teisi teemasid , et et , et seda üritame ka ka teha niimoodi , et , et tegelikult noh , meil on siin ka nagu olnud selline sooline ebavõrdsus , et , et kui me oleme mõnikord Elveriga , teeme siin ju kahekesi saateid või , või , või ka , või ka külalistega , et siis ega me ei ole ka vaadanud seda , et oleks ka erinevaid vaatepunkte võib-olla rohkem . jah , kui , kui on asjalikke naisi , kes tahavad tulla stuudiosse ka kaasa rääkima , siis kindlasti oodatud . just nii , et , et meie eesmärk ei ole teha nagu meeste saadet , vaid eesmärk on ikkagi teha kõigile inimestele saadet nii , nii meeste kui meestele kui naistele , nii meeste kui naiste poolt . aga tänaseks ma arvan , et siis lõpetame . suur tänu Kadile tulemast ja oma mõtteid jagamast ja , ja suur tänu Elverile . Elverile samuti , mina olin Kari Kasper Eesti Inimõiguste Keskusest , aitäh ja kuulmiseni .